Go mbeannaí Dia dhaoibh agus tá fáilte romhaibh ag clár na seachtaine seo. Sé an ceoltóir Seán McKiernan as an gCoillín i gCarna a bheas ag comhrá liom ar an gclár seo anocht. Is féidir a rá go deimhin go raibh sé ag ceol ó d'fhága sé an cliabhán, bail ó Dhia air, mar cheannaigh a athair bosca ceoil dhó agus gan é ach chúig bhliana d'aois. Is múinteoir ceoil é Seán freisin, chaith sé os cionn 20 bliain ag múineadh i gCorcaigh. Céad fáilte romhat a Sheáin. Go raibh maith agat a Mháirtín. Anois, nuair a deirim gur cheannaigh t'athair bosca ceoil dhuit, is dóichí gur i Meiriceá é, mar chuala mé gur i Meiriceá a rugadh thú, ab ea? I mBoston, yes, Brighton. Cuimhním ar an lá ar tháinig an bosca, a chuir sé isteach go áit a dtugann siad Auburn DeWitt's air, siopa Éireannach, bhí records ann, ceirníní agus rudaí mar sin, agus bhí Jerry O'Brien, bhí sé ag múineadh bosca ann. Agus thug mo mháthair isteach mé an lá seo le hé mé a mhúineadh agus d'iarr sé orm cúpla rudaí a chasadh. Ó tabhair abhaile é, a dúirt sé, déanfaidh sé féin é. Dúirt. Agus raibh tú ag plé le feadóig ná rud ar bith eile roimh, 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 roimh an bhosca ceoil sin ag an aois sin, an raibh? Ní raibh. No, ní raibh. Sé an bosca. Ní raibh, yeah, yeah, yeah. Chuir mé fios ar, ar, ar fheadóg ansin go Baile Átha Cliath agus bhí mo athair tinn ag an am agus d'iarr sé orm cé méid a chas, a chaith mé ar a, ar an bhfliúit. Agus ó cúpla dollar a deirimse, ní mhór dhuit do chuid airgid a fháil ar ais, a deir sé, mar ní bheidh tú in ann anois. Dúirt. Dúirt. Bhuel is ea anois bail ó Dhia ar do shloinne McKiernan, ní sloinne as Carna é sin chor ar bith, ab ea? No, no, no. B'as Liatroim é m'athair, idir Droim Seanbhó agus Ballinamore. Agus chuaigh sé go Meiriceá aimsir an Depression, dúradh leis gan a ghoil ann, mar bhí times go dona. Sea. Ach anyway, chuaigh sé ann agus ní raibh sé as obair ariamh, choinnigh sé. Ach bhí tréimhse caite anseo sa tír seo ag obair, ab ea? Ó, bhí sé ina gharda anseo, bhí sé thíos, tá 'fhios a'm go raibh sé thíos i gCiarraí agus bhí sé i mBleá Cliath tamall agus ansin cailleadh a mháthair agus chaill sé suim ansin. Sea. So chuaigh sé go Meiriceá agus bhí do mháthairsa ansin imithe as Coillín, ab ea, anonn go Meiriceá agus. Bhí sí gaibhte go Meiriceá in 1924, chuaigh sí sin. Agus. Casadh. Casadh ar a chéile iad. Chéile iad agus phósadar. Agus raibh an chlann ann ach thú féin, an raibh? Just mé féin. Ab ea? Just mé féin. Cé chaoi a raibh sé anois ag éirí suas i do leaidín bheag gan ann ach thú féin? Pat a bhí ionat is dóigh. First Pat is right, yes. Is dóigh go b'ea. Bhí mo chuid aunts, bhí an-suim acu i gceol agus sna hamhráin agus bhíodar ag iarraidh mé a mhúineadh, bhfuil fhios a'd. Cuid de na seanamhráin, ceann acu ná Gamhnaí sa bhFásach, cuimhním air sin. Sea. Agus raibh siad ag múineadh amhráin duit freisin? Tá, Bhí, bhí, tá amhráin a'dsa anois freisin, bail ó Dhia ort, ach ní ligeann tú ort féin é. Ní dhéarfaidh muid tada faoi sin. Tá 's a'm nach bhfuil tú ag iarraidh mórán a rá faoi, d'airigh mise ag Góilín fadó thú. Oh, stop. Sin é do dhóthain. Ach ar aon nós, dtáinig t'athair ansin agus do mháthair anall chor ar bith, dtáinig? Níor tháinig. Níor tháinig? No, no, no. Bhí an-suim aige sna politics agus rudaí mar sin sa tír seo. Ach níor tháinig sé ar ais ariamh go hÉirinn. Agus cailleadh i Meiriceá é. Cailleadh i Meiriceá é. Ach níorbh in é scéal do mháthar ansin, tháinig sise anall. Bhuel, bhíodar ag déanamh tagairtí go hÉirinn go minic. Agus ansin, níor tháinig sí le fanacht ariamh. Just gur tharla sé go raibh sí ansin nuair a cailleadh í. Ó, b'in an chaoi é. Yeah, yeah. Agus bhí sí, níl an deich grásta anois uirthi, Bhí an céad caite aici. Just os cionn céid nuair a cailleadh í. Muise bhí. 20ú lá go Mhárta agus cailleadh í an t-ochtú lá go Bealtaine. Á, b'in é an chaoi. Yeah, fuair sí saol an-mhaith. Fuair, a mh'anam. Agus sílim do mhuintir ar thaobh do mháthar, bhí aithne agam ar uncail leat, bhí sé féin gar don chéad. That's right, Marky, bhí sé 99 nuair a cailleadh é. Muise bhí, bhí, bhí. Tá tú féin ag súil leis an aois bhreá sin. Bhuel, níl 'fhios a'm céard tá ar na cártaí agamsa. So thig b'in é an chaoi a bhfuil sé ar na cártaí. Caithfidh muid fanacht go bhfeicfidh muid céard tá. Anois, do shaol féin ansin ó thaobh Mheiriceá dhe, tháinig tusa anall agus agus chuaigh tú ag ag Coláiste Bail ó Dhia ort. An ghairm bheatha a bhí cineál do chloigeann a'd ag tíocht as Meiriceá dhuit, ní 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 leis sin a chuaigh tú uilig ach chaith tú tréimhse leis. Bhí tú ag iarraidh dhul sna sagairt nó ba mhaith leat a bheith i do shagart? Bhí, bhuel sin é an fáth gur chuaigh mé go Cill Tíogain, sin é an fáth gur tháinig mé go hÉirinn. Agus níor éirigh liom ansin, bhí mé 3 bliana leob sin agus blianta an-mhaith a bhí iontu, bhí na sagairt iontach, caithfidh mé a rá. Agus bhí mé an-mhór leob, agus tá mé an-mhór leob i gcónaí, go leor acu. Ach ansin níor éirigh liom é sin agus. Anois nuair a deireanns muid anois níor éirigh liom, ní hé chaoi chaill tú do chuid scrúdachaí agus ní hé chaoi nár rinne tú go maith, sé chaoi dhúradh leatsa éirí as, ab ea? Bhuel, sin é a tharla, yeah, sin é a tharla. Is nach m'aisteach an rud ag sagart nó easpag nó ceannródaí ba leithide go rud a rá leat? Bhuel, is maith an rud gur dhúirt mar ní suiteáil sé mé really. I ndáiríre? Á, déarfainn no, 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 no. Ní suiteáil go minic, chuimhnigh mé go minic air ó shoin ach déarfainn nach suiteáil sé mé. An gceapfá dhá n-oirní mar shagart thú, Sheán McKiernan, go mbeifeá imithe anois astu? Níl fhios a'm beo, tá sé deacair é sin a rá ach déarfainn nach suiteáil sé mé. Tá mé sásta anois mar tá mé. Ach raibh tú, raibh tú cineál, mar deireann siad, fed up go maith a dhul amach as an gcoláiste théis a theacht as Meiriceá agus 3 bliana a chaitheamh ann agus tú ag imeacht an uair sin as? Bhuel, caithfidh sé, bhí mé, alright, ach bhí, bhí an-suim sa gceol a'm. Agus chuaigh mé mór le Willie Clancy ansin. Chuaigh mé síos go minic ann go ag éisteacht leis agus comhrá leis agus choinnigh sé sin ag imeacht mé. Sea. Agus b'in é ina dhiaidh sin ansin a thug tú t'aghaidh ar an gcoláiste ceoil mar déarfá. Níl mé ag caint ar an áit a raibh tú ag múineadh anois ach ag an gcoláiste a ndeachaigh tú ann go ndeachaigh tú ag plé leis an gceol. Bhuel d'fhan mé sa mbaile, b'in 1968, d'fhan mé sa mbaile agus chuaigh m'uncail go Meiriceá mar ní raibh aon seans aige goil in áit ar bith nuair a bhí na seandaoine beo. Agus chaith sé cúpla mí ansin agus ansin nuair a tháinig sé ar ais ansin as Meiriceá chuaigh mé féin ann le ruainne beag airgid a shaothrú agus ansin thosaigh mé san ollscoil i gCorcaigh an October na dhiaidh sin. Mar bhí Seán Ó Riada, bhí sé, bhí sé mar léachtóir ann agus sin é an fáth go raibh an-suim a'm ansin san ollscoil. Dúirt tú fadó an lá liom go b'é, go b'é Seán Ó Riada a chuir ar an mbóthar go Corcaigh thú. Sé, ba é, ba é, ba é. Tuige, b'é chaoi ndeachaigh tú chun cainte leis agus rudaí? Bhuel, bhí, bheadh, bheadh an-ómós a'm dhó. Go, ní, ní bheadh sé an, bhuel ní faitíos a bheadh ort ach bheadh, bheadh an oiread sin ómós dhó go mbeadh, what is said, sórt drogall. Sea, dhul chun cainte leis. Dhul chun cainte leis, go díreach, yeah. Ach chuaigh. Ach fear, fear uasal a bhí ann. Agus chuir sé, chuir sé comhairle ort nó chuir sé ar an eolas thú go maith? Bhuel chuir, yeah, b'iontach an léachtóir é agus. Céard faoin mbean seo a raibh Bríd O'Toole uirthi? Bhí sí sin do mhúineadh, an raibh? Bhuel ní raibh, bhí sí sin thuas ar an gCoill Mhór mar secretary an bhliain sula ndeachaigh mé go Corcaigh agus bhí sí sin sa dara bhliain ansin san ollscoil. Ach d'iarr sí orm, má tá mé in ann an blas a dhéanamh dhuit, a dúirt sí, déan, bí cinnte go ndéanfaidh mé é ach ach glaoigh orm. Ach anyway, nuair a thosaigh mise i gCorcaigh, ní raibh mé in ann, bhí muid, bhí harmony lectures againn agus ní rabhas ann beo ná bearrtha céard a bhí i gceist acu. Bhí sé uafásach, bhí fhios ag chuile dhuine thart timpeall orm ach ní rabhas ann beo. Agus fuair mé réidh le himeacht, is mé an-fed up faoi. Ach anyway, sula n-imeoidh mé, tá sé chomh maith agam glaoch air, deirimse, so ghlaoigh mé air agus dúirt mé léi go raibh mé ag dul abhaile. Ó, tá sé ró-luath, a dúirt sí, caithfidh tú fanacht go dtí midterm, nó ní thuigeann tú, a deirimse, tá mé ag imeacht uilig. Ó, ní féidir é sin a dhéanamh, a dúirt sí, tar amach anseo ar an bpointe boise. So cycle mé amach, bhí sí ina cónaí i Douglas, bhí sí ag tabhairt aire go clann Sheáin Ó Sé nuair a bhíodar, nuair a bhíodar óg. Agus shuigh sí síos ag an mbord mé agus rinne sí cheithre chinn go harmony exercises, mhúin sí dhom na rudaí bhfuil fhios a'd a chaithfeas tú a dhéanamh. Agus anois, dúirt sí, déan an chéad cheann eile, dúirt sí, so rinne mé é sin agus an ceann eile, agus tá mé ag ceapadh go rinne mé trí cinn acu. Anois an dtuigeann tú, dúirt sí, céard tá i gceist, tá mé ag ceapadh go dtuigim, deirimse. Bhuel, coinnigh ort anois, tar abhaile is coinnigh ort. So rinne mé é sin agus. Tá ómós ó shoin aige sin. Ó, d'fhéadfá a rá go bhfuil, yeah, yeah. Phós sí leaid as an gCloigeann, Tommy O'Toole. An gceapann tú go bhfuil ceol Sheáin Ó Riada dhá chur amach sách minic inniu nó bhfuil aon dearmad á dhéanamh air? Bhuel, tá an-chaint ar an cheol Éireannach, na film music, Mise Éire is rudaí mar sin, is ceol Éireannach a dúirt mé, ach níl caint ar bith ar an cheol a chum sé, bhfuil fhios a'd, chum sé rudaí a dtugann siad nomoi air, sin sórt symphonies, agus níl fhios a'm anois, ní cuimhin liom cé méid a chum sé. Ach na cinn a chuala mise, tá, bheadh an-suim acu iontu, feictear dom go bhfuil siad iontach, níl caint ar bith orthu sin. Céard a bhí tusa a mhúineadh anois, a Sheáin, i gCorcaigh, mar deir? Yeah, bhí mé. Bhí tú ag múineadh ceoil, ach céard é an príomhuirlis a bhí tú a mhúineadh? Bhí mé ag múineadh piano. Piano, sea. Ar feadh dhá scór bliain? Yeah, agus thaitnigh sé go mór liom. Bhí na students an-mhaith, an-mhúinte, fíormhúinte. Agus an gcastar anois cuid acu ort, tá tú éirithe as anois le bliain nó mar sin. Choinnigh cuid acu. Choinnigh siad i dteangmháil leat, le do chomhairle agus rud. Texts agus emails agus rudaí mar sin, yeah. Agus an bhfuil, bhfuil ceoltóirí móra le cloisteáil againn amach anseo de bharr lorg do láimhe agus lorg do chuid múineadh ceoil? Bhuel, níl 'fhios a'm faoi sin ach beidh an-suim acu. Beidh an-suim acu i gcónaí, tá súil agam go gcoinneoidh siad suas ag ceol. Sea, tá uisce ansin má tá tú ag iarraidh braon. Bhuel, ach ar ndóigh seans go dtarlaíonn sé sin scaití ná go gcaitheann tú tréimhse leis an gceol agus go mb'fhéidir go n-athródh cúrsa agus go ngabhfá dtí rud eicínt eile. Bhuel, sin é, ar ndóigh, sin é. Ach Dhá scór bliain agus b'é an cineál rud céanna ar ndóigh d'athraigh an múineadh ceoil sin ar athraigh ón gcéad aimsir go dtí do chuid laethantaí deireanacha bhí bhí rudaí nua tagtha isteach air agus. Bhuel ní raibh an oiread sin, no, ní raibh an oiread sin, no, bhí plean ann, bhí, bhí, bhí na. Cén choláiste a raibh tú ann ar aon nós? Bhuel chuaigh mé ag an ollscoil ach ansin bhí mé ag múineadh CIT, Cork School of Music a dtugann siad air. agus bhíodh plean ar bhfuil 'fhios a'd studies agus baroque music agus classical music agus romantic. Bhí an-áthas ort i gCorcaigh an t-am a raibh an tOireachtas ann, bhí tú ag cur fáilte mhór roimh mhuintir Chárna aniar. Bhuel cuimhním go chuaigh mo mhuintir síos, sin ba bhinn 85 tá mé ag ceapadh, agus chuaigh mo mhuintir síos in éindí liom agus Johnny Mháirtín Learaí agus Michael Mháire Ghabhla, go ndéana Dia grásta air, b'iontach an craic é. Sé Johnny a bhuaigh thíos ann. Sé Johnny a bhuaigh an Corn Uí Riada is raibh sé an-bhródúil faoi. Bhí muid uilig. Ach anyway, chuaigh mo mhuintir, chuadar in óstán eicínt ach choinnigh mé féin Johnny agus Michael agus bhí dhá leaba san áit, chuir muid dhá leaba le chéile. Ach anyway, I lár na hoíche chaithfidh sé gur d'éirigh Michael agus bhí sé ag an mbathroom agus tháinig sé ar ais. Agus nuair a dhúisigh Johnny suas ar maidin thosaigh sé ag caint le le Michael agus cheap sé go raibh an ceol go raibh an ghlór ag tíocht i bhfad uaidh agus bhreathnaigh sé an chéad bhí ann ach dhá chois. Bhí sé bíonn Isteach aníos thíos ag cois na leaba chuir sé isteach. Go díreach, go díreach, go díreach. Go maith. Tá scéalta eile a'd. Caithfidh mé tuairisc a chur go bhfeicfidh mé cén céard iad na ceoltóirí is mó a dtug tú suntas dóibh agus rudaí ar ar ball agus cúpla rud eile. Fan linn anois nóiméad a Sheáin agus beidh tuilleadh comhrá againn sa dara leath má fhéadann tú. Agus sibhse ag baile má fhéadann sibh an rud céanna a dhéanamh. Beidh mé féin agus fear Choillín, fear Chárna, Seán McKiernan, ar ais libh théis na bhfógraí seo.